Weet jie, waut daut Wundaboare es von dän Droomjäwa nofoljen enne Städ dän Droom selfst? Dit es de Unjascheet. Ekj weet gaunz jeneiw, Josef wudd daut nich jemoakt han, wan hee sienen Droom wia nojefolcht. Enne Städ dän Droomjäwa. Wäajen een Droom es nich bloos Harlichkjeit ooda Glory enne Tookunft seenen. Wan wie dän Droomjäwa nofoljen, dan ha wie jieda Dach eene Harlichkjeit met ons. Jemaunt haft mol jesajcht, daut daut scheen junk to sennen un verop to dreemen, waut enne Tookunft es un aul de groote Plons moaken. Oba daut jeit noch scheena oolt sennen un kjikjen, woo goot daut es utjefollen. Besondasch, wan de Droom haft väl jekost, ooda wan daut väl haft jekost, doa han to komen. Un wie han, soo aus ekj säd, wie han veschiedne Dinja bekjikjt en Josef sien Läwen. Un mie jankat eene gaunz korte Wadaholunk to moaken, toom jewesse von de Dinja, daut wie dee nich vejäten woaren. Daut sajcht doa en 1. Mose 37, daut Josef, dee haud een Dach een Droom. Aules jinkj goot fa Josef, Dinja jinjen fein, dee haud siene Papa wia aum Arm, dee haud am disen schmocken Rock jejäft, hee wia jeleeft, hee wia aunjenomen. Un de Bibel sajcht, wäarent dise Tiet wia hee 17 Joa oolt. Hee wia een junga Benjel. Oba wie seenen doa meist fuaz, daut, wan wie de Jeschicht en poa Kapitels läsen, dan es Josef opp däm Enj von sienen Droom, dee es utjefollen, siene Breeda komen, dee bieejen sikj ver am, hee kaun nich bloos siene Famielje, nich bloos sien Läwen raden, oba väle Menschen. Dee rat Nationen voll Menschen. Un waut doa oppfaulent es, es daut dit es, woo een Droom saul schaufen. Un een Droom, waut Gott ons jäwen deit, saul emma von hia soo sennen, wua emma wie sent, bat hia soo sennen. Wiels de Bibel sajcht, daut Gott haft goode Pläne ooda goode Plons fa aule von ons Läwen. Okay? Nu, soo aus jie aul jeseenen haben en dise Jeschicht, daut Josef, dee well doa bowen nopp, oba de näakjste poa Varsch, waut jie doa läsen, dan woa jie enn, daut hee woat veacht, dee oajren sikj äwa am. Noch een kjlien bät wieda läsen, dan woa jie enn, daut dee huck irjentwua auleen em Loch, dee es irjentwua gaunz fa sikj selfst, de Papa es doa nich mea, waut am bewoaren kaun. Kjlien bät wieda läsen, dan woa jie enn, daut dee es opp dän Wajch no Ägipten, dee woat vekauft aus een Sklow. Un dee wont doa unja Sklowarie. Un hee woat vesocht. Noch een kjlien bät wieda läsen, dan woa jie enn, daut dee es em Jefenkjnis. Nu, wie seenen de gaunze Jeschicht, wie haben dee mol gaunz jeläst, oba Josef kunn nich siene gaunze Jeschicht seenen. Un aus dee dan em Jefenkjnis sett, sajcht de Bibel ons, daut doa sent twee Junges een Dach, dee haben een Droom. Un Josef halpt dise Junges met äaren Droom uttodieden ooda to sajen, waut et bediet. Un de eena, dee kjemt ut däm Jefenkjnis rut. Josef sajcht to dän, waut dien Droom meent, daut en 3 Doag wieda woascht du hia rutkomen, du woascht ver dän Farao, ver dän Kjennich komen, un du woascht wada frie sennen. Oba Josef sajcht to disen Jung, wan du ver dän Farao kjemst, dan vejät nich von mie. Stal mie ver dän Farao väa, wiels ekj sett hia vedaumd bennen. Un Josef siene Idee es, daut dis Jung woat am halpen, ut däm Jefenkjnis rut to komen. Dee woat am mol entlich halpen, daut dee woat doa nopp komen. Oba dan sajcht de Bibel ons, daut dis Maun, dee vegaut Josef. Dee vegaut von Josef no 3 Doag. Von disen gooden Frint, waut am haud jeholpen, 3 Doag wieda, vejat hee von dän fa 2 gaunze Joaren. Nu denkjt mol aun. Fa een Dreema disen Wajch to gonen, besondasch fa een gooda Dreema, waut een goodet Hoat haft, disen Wajch to gonen, von wua hee wia, bat wua hee saul sennen, un daut jeit bloos jieda Dach boajauf, un daut woat emma schwanda. Daut es nich eene goode Route, daut es nich een sea gooda Wajch to gonen. Un daut wieren, wan du daut läsen deist, daut sent 13 Joa, von wua Josef, wua aules goot jinkj en sien Läwen, bat wua hee entlich wada trigj no dän Farao kjeem, wan de Bibel sajcht, daut hee wia 30 Joa oolt, aus hee ver Farao stunt. Nu, 13 Joa sent sea, sea lang, wan de Joaren schwoa gonen. Daut es dan, en waut fa Omstend wie sent, jeit de Tiet sacht, nich soo? Es een Maun, waut een Dach jefroacht: "Woo lang best befriet?" Dan sajcht hee: "Oh, aul soo un soo väl Joa." Un sajcht hee: "Woo jeit et?" Dan sajcht hee: "Soo 10 Minuten." Dan freit hee sikj, wan daut goode Norecht, nich? Oba dan sajcht hee: "Hia, soo 10 Minuten unja Wota." Un 10 Minuten unja Wota es sea lang, jäajen 10 Minuten bloos befriet sennen. Un doano, woo lang, doano, woo schwoa de Tiet es, doano diat daut lang, nich? 13 Joa sent sea, sea väl Joaren, wan fa een gooda Dreema, waut eene goode Enstalunk haft, Läwen bloos rauf jeit. Oba moakj daut, aus 13 Joa verbie sent, dan kjemt hee ver dän Farao, oba de Bibel sajcht, daut doa sien Droom noch nich erfelt. Daut Utkomen von dän Droom woat sennen, daut siene Breeda woaren sikj komen ver am bieejen. Nu, wan jie daut läsen, dan woa jie enn, doa sent noch eemol 7 Joa von Abundance ooda von Äwafluss. Dan komen noch eemol 7 Joa von Hungasnoot, weet jie de Jeschicht? Soo, nu es hee aul 7 Joa ver dän Farao un haft aul de Arnt nenjebrocht. Un dan es hee noch eemol 2 Joa en de Hungasnoot-Tiet. Soo daut, wan jie daut talen läst, daut sent rom 22 Joa, waut Josef luat, daut sien Droom woat en Erfellunk komen. Nu, miene Froag, waut ekj ha aun die vondoag, wan du aun dise Jeschicht denkjst, ieescht es dit: Woo väl von diene Dreem hast du irjentwoo en dien Läwen loten utstoawen un du best nie nich to de Erfellunk jekomen von diene Dreem? Ooda ekj saul die veleicht dise Froag froagen: Dien gaunz jratsta Droom, waut du hast en dien Läwen jehaut, best du opp dän Wajch doahan? Ooda hast du dän aul jeseenen? Ooda hast du dän doch jeloten? Wäajen, jie weeten aul derch Josef siene Jeschicht, daut een Droom notofoljen, soo aus dit, daut brukt väl Moot. Un ekj well een poa Dinja gaunz kort sajen, un hia bloos nenschmieten, wäajen, toom een Droom bat hia kjrieen, ooda loten utkomen, soo aus dis Droom utkjeem, motten doa onbedinjt een poa Dinja sennen. Wie haben ons veschiedne Dinja jekjikjt, waut Josef nich deed, ooda waut hee nich leet en sien Läwen passieren. De Sind, waut hee nich leet en sien Läwen nenkomen, de Auflenkjunk ooda Distractions, waut hee en sien Läwen nich aunneem. Un vondoag well ekj een poa gaunz korte Dinja sajen, waut du woascht motten haben, toom een Droom loten soo aus dit utfaulen. Un wan du irjent waut hast toom schriewen ooda Noten moaken, ekj wudd die Moot moaken, doo daut. Wäajen ekj weet jeneiw, daut woat dien Läwen endren. Josef, dee haud een Droom, waut doa von Gott wia jekomen. Un gaunz auleen Dreem, waut doa von Gott komen, kaun soo aus dit utfaulen. Wäajen Gott es een Gott, waut doa bätre Plons haft fa ons, aus waut wie nu sent. Wie woaren nich von vejäten, daut onse baste Doag sent noch niemols en onse Vegangenheit. Un wan wie een Droom von Gott haben, daut es de eensje Droom, waut kaun soo aus dit utkomen. Nu, de Dreem, waut nich von Gott komen, dee kaun goot mäajlich aundasch loten. Dee kaun veleicht von hia bat hia bat hia bat hia sennen, oba daut Enj von de Dreem, daut es gaunz aun de Grunt. Gott siene Dreem sent von wua wie nu sent, bat eene väl bätre Tookunft. Un Menschen, ekj brinj daut hia aun, wäajen Menschen haben vondoag Moot von no Gott sienen Wellen sieekjen ooda Gott siene Wäaj sieekjen opp väle veschiedne Wäaj. Wie haben eene Bibel, wie haben de Woarheit, wie weeten, waut wie sellen un nich sellen doonen, oba eenjemol, wan wie ons nich Tiet nämen toom utfinjen, waut well Gott von mie, ooda waut sajcht Gott to mie? Nu, ekj weet, daut Gott kaun derch veschiedne Wäaj to ons räden. De Bibel sajcht, hee rät derch de Natua to ons en Reema 1. De Bibel sajcht, daut Gott rät derch Menschen to ons. Oba wie haben eene Bibel, met waut wie aules motten proowen, waut Gott sajen deit. Wäajen daut es de faste Autoritäet, waut wie fa ons Läwen haben. Ekj haud mol een Maun en mie, un dan sajcht hee to mie, dee haud eene interessaunte Entscheidunk jemoakt en sien Läwen. Dan fruach ekj dän soo: "Woo, wuarom deetst du daut?" Dan säd hee: "Wäajen Gott säd, ekj saul." Dan fruach ekj dän bät ut, dan fruach ekj soo: "Woo räd Gott to die?" Un dan sajcht hee: "Ekj bäd doafäa, ekj luad no eene Auntwuat, dan säd ekj to Gott, wan doa wudd een Fada von bowen faulen, dan wudd ekj daut doonen." Daut wia een Bewies, daut Gott wudd, Gott sajcht jo to mie. Soo, ekj fruach dän: "Wua jinkjst sitten, toom no de Fada luren?" Dan sajcht hee: "Em Heenastaul." Un wan du em Heenastaul unja de Flakjen jeist sitten, de Froag es nich, aus doa woat een Fada faulen, de Froag es bloos, wanea woat dee faulen. Wan du lang jenuach sitten woascht, dan woascht du eene Auntwuat kjrieen. Oba daut es nich Gott siene Auntwuat, daut es diene Auntwuat. Okay? Jo, dise Jeschicht hia von disen Jung, waut doa well sikj befrieen, nich? Ekj jleew, Dietrich Harms vetald ons dee emma enne Bibelschool. Dee säd, doa wia een junga Benjel, dee haud sikj wult befrieen. Un een Dach aus dee mol bat doa es, dan, dee haft twee Mejalen, waut dee sea jlikjen. Dee weet nich mea, wanea see sikj saul befrieen. Soo, dee foat met een Bauefoatich een Dach no siene Novia. Un hee wiest, bät to Gott un sajcht: "Gott, woone von dise twee Mejalen saul ekj mie befrieen?" Un doa kjemt daut crucero, wua dee dan de Wajch äwa jeit, un met eemol woat hee sikj eenich un sajcht hee: "Gott, wua emma daut Pieet woat hangonen, met dee woa ekj mie befrieen. Doahan ooda doahan." Un soo, dee kjemt bat dise Mejal, dan sajcht hee to de Mejal: "Gott säd to mie, ekj saul met die befrieen." Un de Mejal fruach dan: "Stoot jie ut?" Dan sajcht hee soo, un dee vetalt am, woo dee daut jedonen haft, daut Pieet haft am de Haunt jeleit. Fruach de Mejal soo: "Leetst du daut Pieet gaunz auleen entscheiden?" Dan sajcht hee: "No, ekj reed een kjlien bät enne Lien." Nu, wan dee uk nich haud, ekj wudd een Pieet nich loten de Entscheidunk moaken fa mien Läwen. Waut ekj proow to sajen es, Menschen han aule Sorten veschiedne Wäaj, om no Gott sienen Wellen sieekjen. Nu, wan wie Dreem han fa ons Läwen, woa wie oppaussen, daut wie nich onse ieejne Dreem nofoljen. Woa wie oppaussen, daut de Dreem, waut wie han, sent Gott siene Dreem. Wiels daut sent de gaunz eensje, waut soo dit woaren utfaulen, aus Josef siene Dreem deeden. Aus wie ons mol befrieden, Joaren trigj, wie vesochten nich Pieed onse Entscheidunk loten to moaken. Un wie hauden veschiedne Frind, waut wie dan een Rot fruagen, aule Sorten. Ekj weet, daut es een oola Maun, dee saut mie un Annie doa dol un dan sajcht hee: "Ekj woa junt nuscht lieren, wan jie dit eene Dinkj nich wellen lieren." Dee sajcht: "Jie motten 100 Prozent secha sennen, daut daut, waut jie en june Tookunft han, daut mott von Gott sennen." Un dit es wuarom dee säd: "Soton woat junt irjentwoo hia wes veleiden ooda vefieren un sajen, daut es nich Gott sien Wellen, daut jie han sullt befrieen. Un wan jie daut vondoag 100 Prozent secha moaken, dan weet jie jun Läwen lang, daut es emma 100 Prozent secha, daut jie befriet sent." Un soo, wan wie aunfangen met een Droom, dan woa wie daut secha moaken, daut dee von Gott kjemt. Wiels daut sent de eensje Dreem, waut doa kjennen utkomen, es dit. Un daut tweede Dinkj, waut ekj gaunz kort well sajen, es dit. Un wie han hia nu jekjikjt, oba Josef haud een Wajch von derchhoolen. Weet jie, waut perseverancia meent? Perseverance. Josef haud een Wajch von Dinja derchhoolen, krakjt nu waut daut kost. Woo väl Dinja wudd Josef han kunt orrajcht doonen en dise gaunze Tiet, aul dise Joaren, oba dan noch nich en Droom komen? Woo väl Dinja wudd hee han kunt orrajcht doonen? Woo väl mol wudd hee han kunt faulen un dan noch dän Droom en Erfellunk seenen? Een Deel mol. Un dee deed, wiels daut wia een Mensch. Josef wia een Mensch, krakjt soo aus du un ekj. Oba daut es een Dinkj, waut hee bloos eemol wudd han brukt doonen, dan wudd hee niemols sennen bat daut Enj von dän Droom jekomen. Weetst, waut daut es? Doa lijen bliewen, wan hee wudd faulen. Daut kost bloos eemol. Wan du hanfalst un du blifst doa lijen, du latst dän Droom toch, dan es et foadich met dän Droom. Un Josef wees ons, daut om een Droom to Erfellunk brinjen, ooda doa hankomen, daut de Droom utjeoabeit woat, dan woascht du jiedet Mol trigj oppstonen, krakjt nu waut daut kost ooda wua du best. Nu, daut Josef kunn soo väl Menschen raden, doatoo must hee dis Aunjestalda en Ägipten sennen. Oba daut Josef kunn de Aunjestalda en Ägipten sennen, must hee ieescht en daut Jefenkjnis nenkomen, wua hee bennen wia. Hast mol jedocht? Wiels doa oabeit sikj daut ut, daut hee ver dän Farao kjemt. Daut Josef en daut Jefenkjnis nenkjeem, to daut must hee ieescht en dän Palaus een Sklow sennen, wua hee bennen wia un vesocht woaren, soo aus hee vesocht wort. Un om daut hee wudd en dän Palaus komen, wua hee bennen wia, musten dän siene Breeda am ieescht schlajcht lieden kjennen fa dän Droom. Un om dän Droom schlajcht lieden, waut de Breeda schlajcht lieden kunnen, must hee ieescht veschieden sennen. Dee must aundasch sennen aus de aundre Junges. Nu, waut ekj proow to sajen met dit es, daut jieda een von dise Dinja, ooda veleicht, waut wie wudden 13 vespälte Joaren nanen en Josef sien Läwen, opp daut Enj von siene Jeschicht see wie, daut sent 13 nich vespälte Joaren, oba Joaren, wua Gott am reed moaken deed, om een grootet Dinkj doonen. Kjeene Dinja, kjeene Stund, kjeene Minuten, kjeene Doag ooda Joaren sent vespälte Tiet, wan wie dee rajcht nämen doonen. Un mie haft Gott vondoag twee Dinja to junt to sajen. Un wan jie aules nich woaren denkjen hoolen, waut wie en dise Tiet jedonen haben, von een Droom jeseenen, wan jie dise twee Dinja woaren denkjen hoolen, daut woat dän gaunzen Unjascheet moaken. Josef haud twee Dinja, waut am bat doa brochten, daut kjeene von dise Tiet eene vespälte Tiet wia. Kjeen Dach wia een vespäla Dach. Daut wia aula eene Tiet, wua dee väabereet wort un daut wort goot utjenutzt. Un daut ieeschte es, wie seenen En de rein gaunze Jeschicht, Josef siene Jeschicht, daut Josef haud een Hoat von aundre Menschen deenen. Josef haud een Hoat von aundre Menschen ver sikj trakjen. Rein gaunz saj ekj, dee haud aum Aunfank Problem. Dee haud Problem met sien Stolt. Dee wull sikj dolla wiesen aus dee de aundre Menschen wiesen deed. Oba hee wort sea boolt en, hee must doamet oabeiden. Oba von doa, wua de Voda am rutschekjt, hee wia jehuarsom to de Papa un hee deend de Papa, toom no de Breeda gonen opp de Stap. Bat wua dee em Palaus wia unja Potifar. Un weet jie, de Bibel sajcht, daut aules, waut Josef aunfoot, jieda Dinkj, waut Josef deed, daut wort vemieet, ooda daut wort bloos bäta. Wuarom passieed daut? Bloos wäajen, na jo, daut wia wäajen hee stolt nich. Hee sach nich no sien ieejnet Goot, hee wia toom deenen, hee wia toom aundre Menschen halpen. Krakjt nu, wäa de Menschen wieren. Aus dee em Jefenkjnis dan kjeem, dan sajcht de Bibel, daut dee een kjlien Stootje, dan sad de Jefenkjniswajchta Josef äwa aul de Presos, ooda äwa aul de Jefangene. Wuarom? Wäajen dee vetrud dän, un dee kunn seenen, dit es nich een Jung, waut doa waut wajchrant, dit es nich een Jung, waut doa no sikj selfst sieekjen deit, dit es een Jung, waut doa vesieekjt, Menschen to deenen. Un aus dee doa em Jefenkjnis es, un dit es mie sea, sea groot. Aus dee doa em Jefenkjnis es, sajcht de Bibel ons daut, daut Josef, dee es doa nu en daut Jefenkjnis benn, dee hukt soo läach aus dee komen kaun. Un dan sent doa dise twee Junges, waut een Droom haben. Un en dit Jefenkjnis haud Josef kunt eene orrajchte Entscheidunk moaken. Dee haud aulawäajen aul kunt, oba en dit Jefenkjnis besonda. Weetst wuarom? Doa sent een Dach twee Junges, dee haben een Droom. Un dee froagen Josef zemorjes: "Waut meent dis Droom?" Weetst waut Josef haud kunt sajen? Nuscht. Dreem, dee meent nuscht. Ekj hab fa de latste 11 Joa no mienen Droom jeluat. Nich kjikjen, waut ekj doo. Miene Clip es wajchjekomen. Fa de latste 11 Joa hab ekj no mienen Droom jeluat. Un Gott haft noch nuscht jedonen, waut ekj kunn seenen. Ekj sett vondoag krakjt en daut Jefenkjnis, wua jie setten. Ekj huck hia un Dreem, dee schaufen nich. Oba weetst waut Josef to dise Junges sajcht? En dree Doag von nu woaren beid von june Dreem jeauntwuat woaren. Un dee haft aul 11 Joa no sienen jeluat. Okay? Wuarom kaun Josef soo positiv sennen? Oba kjikj, waut dee doa sajcht, un ekj jleich, waut dis Varsch sajcht. Aus Josef zemorjes sach, ooda daut sajcht, aus Josef an zemorjes sach, wieren see aule beid een bät veläajen, daut meent bedrekjt. Un Josef fruach an beid: "Wuarom lat junt soo, ooda wuarom lat junt vondoag soo bedrekjt?" Kjenn jie seenen, waut Josef deed? Dit wia de Moment, wua Josef haud kunt sajen: "Ekj hab foadich, ekj doo daut nich mea. Miene Dreem schaufen nich, Gott haft sikj noch kjeenmol bewäsen, daut es de gaunze Tiet, wua ekj sie am tru jewast." Oba ekj jleich, waut daut hia sajcht, wan daut sajcht hia, dit Wuat, daut sajcht, Josef sach waut? Siene ieejne Noot, ooda siene ieejne Dinja, waut nich fein schaufen. Daut sajcht, Josef sach, daut sajcht soo, Josef sach an. Daut meent, daut Josef haud siene Uagen opp aundre Menschen. Un daut sajcht, enne Städ no sikj selfst dreien, enne Städ sikj selfst bejaumren, enne Städ selfst hucken en dise Party, Pity Party, dan dreit hee sikj no de aundre Junges un fuaz zemorjes, aus dee oppstonen, sitt hee daut, daut de aundre Junges jeit daut schlajcht. Dan frajcht hee: "Waut es met junt oajch? Waut jeit aun?" Un soone Enstalunk kjennen bloos dee Menschen haben, waut opp dise Welt noppjekomen sent, om aundre Menschen deenen. Because wan wie nich soone Enstalunk haben, aundre Menschen to halpen, dan seenen wie nich mol, waut doa schlajcht jeit. Aules, waut wie seenen, es, woo schlajcht ons daut emma jeit. Un kaun ekj junt waut sajen? Eent von de jratste Secrets, ooda eent von de jratste Jeheemnisse, waut du woascht lieren en dien Läwen, un eent von de baste Jeheemnisse, es, daut du best opp dise Welt noppjekomen, om aundre Menschen deenen. Kaun ekj die waut sajen? Daut woat die opp weinichste von de Halft von diene Trubbels opp dise Welt leesen. Wuarom? Wäajen de mieeschte Mol, wuarom ons daut schlajcht jeit, ooda wuarom wie ons beleidicht feelen, ooda wuarom wie bloos no ons selfst kjikjen, es, wäajen wie komen irjentwua han, daut Menschen ons sellen deenen. Wie komen no de Kjoakj, daut Menschen ons woaren bedeenen. Doa woat feine Musikj sennen, doa woat eene feine Bootschoft sennen, Menschen woaren mie fein bedeenen. Un wan nich, dan go wie no Hus un saj wie, daut haft aules nich aunjehoolen. Oba wan ekj no de Kjoakj kom met de Enstalunk, daut ekj woa deenen, dan hab ekj nuscht trigj to erwoaten, waut Menschen woaren to mie doonen. Ekj kaun mie nich mol domm feelen. Wan ekj no de Oabeit foa zemorjes un ekj hab de Enstalunk, daut ekj well aundre Menschen deenen un nich luren, waut dee woaren to mie deenen, kjeena kaun mie beleidjen, wäajen ekj hab nuscht to erwoaten. Daut eensje Dinkj, waut ekj erwoaten doo, es, daut ekj well aundre Menschen goot sennen, kjrieen waut dee to mie doonen. Ekj befrie mie nich met de Enstalunk, daut miene Fru ooda mien Maun woat mie schaftich moaken. Wie befrieen ons met eene Enstalunk, daut wie woaren daut Baste doonen fa dän Partner, waut wie haben. Un wan wie daut Jeheem waut eemol lieren kjennen en ons Läwen, lot mie bloos to junt sajen, daut es daut tweede von wichtichste Dinkj, waut du en dien Läwen lieren woascht. Wie sent jemoakt toom deenen un nich ons bedeenen loten. Daut wiest Jesus ons sea kloa, woo daut schauft. Daut tweede Dinkj, waut Josef haud, un wada, ekj wensch, daut wudd jie nich vejäten. Ekj hab fa eene sea lange Tiet emma jedocht, daut dise Jeschicht von Josef, daut wia eene Jeschicht von een gooda Dreema ooda een gooda Droom. Oba wan du dise Jeschicht läsen deist un du finjst ut, waut en dise Jeschicht bennen es, dan woascht du boolt en, daut dit es nich onbedinjt eene Jeschicht von een Droom, uk nich von een Dreema, oba daut es eene Jeschicht von eena, waut de Dreem jäwen kaun un jäwen deit. Un daut moakt een Unjascheet. De Bibel sajcht ons daut, fuaz nodäm, aus aules es goot utjefollen en Josef sien Läwen un wada. De Bibel moakt daut sea kloa, daut Josef sien Läwen, opp daut Enj von sien Läwen, haft daut sikj aula jedreit. De Deschen haben sikj jedreit un Josef es physisch doa huach nopp jekomen, wua kjeen aundra han kaun von siene Frind. Un physisch haft sikj aules jedreit, oba de Bibel sajcht, jeistlich es Josef sien Läwen erfrescht. De Bibel sajcht, daut Josef haft twee Junges, dee haft sikj eene schmocke Fru befriet en Ägipten un dee haft een feinet Famieljeläwen. Daut sajcht, dee haft twee Junges, Efraim un Manasse. Un dän ieeschten, dän Ieeschtjebuarnen nant hee: Gott haft mie jeholpen to vejäten von aul miene Weedoag, waut ekj en miene Vegangenheit, miene Famielje jehaut hab. Wuarom? Wiels dee haft vejäten von woo domm daut en sien Läwen jegonen haft. Dee haft de Vegangenheit trigjeloten. Dee haft vejäft, dee haft losjeloten. Dän tweeden Jung nant hee: Gott haft mie en dit niee Launt, waut ieescht soo domm jinkj, haft hee mie butajeweenlich jesäajent un Krauft un Moot jejäft toom väaren wajch gonen. Weet nich, woo daut wudd gonen, wan onse Junges soone Nomes hauden un dee en de School jinjen, nich? Waut es dien Nomen? Well, Papa haft vejäft, nich? Ooda Papa jeit daut scheen. Oba Josef deed daut, om daut hee doa kunn denkjen, daut sien ennalichet, nich bloos butalichet, oba ennalichet Läwen haud aula jeendat. Un wada, wan wie denkjen, woo Josef daut deed, nodäm daut hee siene Breeda vejäft haud, nodäm daut siene Breeda wieren komen un sikj to am bieejen, dan sajcht et soo dit. Daut sajcht: Un Josef docht aun dän Droom, dee hee eemol jehaut haud, ooda von an jehaut haud. Dit es daut tweede Mol, wua daut en Josef siene Jeschicht von Josef siene Dreem vetalt. Daut ieeschte Mol, aus daut von Josef siene Dreem vetalt, es 22 Joa trigj, wua hee dän Droom haud. Wäajen Gott jeef am eenen Droom, un 22 Joa lota kjemt daut noch eemol äwa däl un sajcht daut, un dan docht hee doaraun, waut hee ieescht eemol mol jedreemt haud. Nu, wuarom deit Gott nie nich, waut wie weeten, wie läsen daut noch nich, daut doa irjentwua tweschen de gaunze Jeschicht, von wua dee Droom kjrieech, bat wua dee Droom en Erfellunk jinkj, wuarom kjemt Gott nich mol un sajcht to Josef: Kjikj mol, ekj hab die daut vesproaken, vejät daut nich. Ooda doo hia tru sennen un doa tru sennen un doo dit un jant, wäajen dien Droom woat vespält gonen. Wuarom sajcht Gott daut nie nich to dän? Daut hieet sikj meist aus hia soo, doa felt dän daut bie. Ekj haud mol eenen Droom. Nich eemol tweschen an rät daut doavon. Oba weet jie, waut daut äwa un äwa un äwa doatweschen sajcht? Von wua dee dän Droom kjrieech, bat wua dee Droom en Erfellunk jinkj, sajcht daut äwa un äwa, daut Josef dee räd von Gott. Opp weinichstens 10 Mol en dee Tiet rät hee to irjentwäm von Gott opp soon Wajch, daut nich bloos daut hee vetalt von Gott, oba dee rät opp soon Wajch von Gott, daut hee eene perseenliche Jemeenschoft haft met Gott. Gott es hia krakjt bie mie, ekj sie to Gott tru, ekj jleich Gott un ekj well Gott nich trigjloten. 10 Mol opp weinichstens. Un dit Wuat, wua jie äwa un äwa, dit Sauz, wua jie äwa un äwa finjen, de gaunze Jeschicht. Daut sajcht, Gott wia met Josef. Okay? Nu, wuarom es dit wichtich? Dit es wichtich, wäajen Gott haud Josef een Droom jejäft. Oba Josef haud boolt en sien Läwen jelieet, daut daut jeft een Dinkj, waut doa wichtja es aus de Dreem, waut wie von Gott kjrieen. Un daut es de Dreemjäwa selfst, daut es Gott selfst. Un aulawäajen, wua Josef wia, daut es krakjt endoont, waut von de, ekj meen, wie weeten de Woarheit. Gott wia met Josef, aus dee dän Droom kjrieech. Oba Gott wia uk met Josef, aus dee veacht wort. Un Gott wia met Josef, aus dee em Loch wia, aus dee auleen wia, ooda docht, dee wia auleen. Dee wia nich auleen, wiels daut sajcht, Gott wia met Josef. Aus dee auleen derch de Wüste reisen must, onen siene Famielje, dee wia nich auleen, wiels Gott wia met Josef. Aus dee em Palast wia aus een Sklow, aus dee em Jefenkjnis saut, aus dee vejäten es, aulawäajen wia Gott met Josef. Un kaun ekj die waut sajen? Wan wie daut kjennen lieren, daut daut jeft nich een Moment en ons Läwen, fa dee, waut doa dän Heiljen Jeist han, fa dee, waut doa Gott siene Kjinja sent, daut daut jeft nich een Moment, wua du woascht auleen sennen, daut endat aules. Weetst, wie kjennen soo obsessed woaren met Jedeejen. Wie kjennen soo sea aun ons eejne Jedeej jleewen. Wie kjennen soo sea aun onse rajchte Theologie jleewen. Wie kjennen soo sea, ekj jleich onse Vision un ekj jleich onse Values, oba wie kjennen soo sea beschäftigt woaren met onse Values un onse Vision, daut wie vejäten, von wäa ons dee jejäft haft, wan wie nich oppaussen. Un Josef, en de gaunze Tiet, von wua dee dän Droom kjrieech, bat wua de Droom en Erfellunk jinkj, daut sitt soo aus dee rant siene Dreem jlikj hinjaraun. Dee folcht siene Dreem jlikj hinjaraun. Un dit es eene Idee, waut wie von de Welt jekjräajen han, daut dreem groot, soo groot aus du kaust, un dan doo aules, waut du kaust, om dän Droom notofoljen. Wan du dän Varsch en de Bibel finjst, wua daut sajcht, du saust dän Droom nofoljen, dan kaust du mie wiesen. Oba de Bibel es voll von Varschen, wua daut sajcht, daut wie sellen dän Dreema nofoljen. Un ekj hop, daut hia wie met ons Hoat wäajen, daut soo leicht aul onse Dinja to läsen, aul de Dinja, waut wie doonen, dee groot moaken, onse Vision, onse Ideeen soo wundaboa moaken, oba vejäten von dän, wäa ons dee jejäft haft. Wan wie daut vejäten, dan ha wie nich mea eene perseenelje Jemeenschoft met dän, wäa ons dee jejäft haft. Weet jie, waut daut Wundaboare es von dän Droomjäwa nofoljen enne Städ dän Droom selfst? Dit es de Unjascheet. Ekj weet gaunz jeneiw, Josef wudd daut nich jemoakt han, wan hee sienen Droom wia nojefolcht. Enne Städ dän Droomjäwa. Wäajen een Droom es nich bloos Harlichkjeit ooda Glory enne Tookunft seenen. Wan wie dän Droomjäwa nofoljen, dan ha wie jieda Dach eene Harlichkjeit met ons. Krakjt endoont, wua wie sent. Un wan jie dit noch nich aul jewist hauden, lot mie junt een kjlien bät solid theology nenschmieten. De Bibel sajcht, daut woat em Himmel nich doawäajen scheen gonen, wäajen daut soone feine Städ es. Oba de Himmel woat wundaboa sennen, wan wie woaren met daut Laum Gottes toop sennen. Wie sent jemoakt, om met Jesus to wonen. Wie sent jemoakt, om met Jesus eent sennen. Un wan de Himmel nich mol kunn scheen gonen, un soont jeft et, wiels de Himmel jeit scheen, wäajen Jesus woat doa emma sennen. Oba wan de Himmel nich mol kunn scheen gonen onen Jesus, woo jleew jie, daut dit Läwen woat scheen gonen, onse valleys, wua wie derchgonen, woaren scheen gonen? Woo jleew jie, daut woat scheen gonen to dreemen, onen daut wie perseenlich sent met Jesus ooda eent sent met Jesus? Nu, du frajchst dan veleicht, waut dan met onse Vision, waut dan met onse Dreem, waut wie han? Sent dee dan jlikj von Gott? Wie woaren secha moaken, daut dee von Gott sent. Oba hia es eene wichtje Lia. Wan wie dän Droomjäwa nofoljen, dan woaren onse Dreem ons nofoljen. Daut sent wäajen Gott siene Dreem. Un Gott sien Droom es sea wichtich. Gott es eene Vision butajeweenlich wichtich. Oba wan wie dän Droomjäwa nofoljen, dan met eemol komen onse Dreem ons hinjaraun. Dan woascht du die kjemmren aun perseenlich aule Dach sennen met Jesus. Un een Dach, wan de harliche Tookunft woat utkomen, de Deschen sikj aula jedreit han, dan woascht du weeten, daut es een Droom jewast von Gott. Un du woascht krakjt weeten, waut doa passieet. Oba du woascht uk weeten, daut de Droomjäwa es wichtja aus de Droom selfst. Daut sajcht et dit en Spricha, waut ons hia jeläst woat. Daut sajcht: "Velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat un velot die nich opp dien Vestaunt, opp dien ieejnen Vestaunt." Okay? Daut sajcht nich onbedinjt opp onse Vision ooda opp ons Droom veloten, oba opp Gott selfst. Dan sajcht hee: "Denkj aun am en aules, waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen." Waut fa een Vespräakjen, nich? Weet jie, waut ekj jleew, sea deep jleew, waut onse jratste Vision em Läwen saul sennen? Dän Dreemjäwa dolla to leewen aus de Dreem selfst. Dän Dreemjäwa, dän Visionjäwa met ons gaunzet Hoat nofoljen un dän von deepstet Hoat leewen. Un ekj jleew, onse tweede von jratste Vision fa aule von ons saul onbedinjt sennen, aundre Menschen to deenen. Aundre Menschen to deenen, ons Läwen hanjäwen. By the way, wan du west weeten, wan du dien Droom west testen, aus daut een Droom es von Gott ooda nich, eent von de ieeschte Dinja, waut du kaust doonen, es die froagen: "Es dis Droom jejäft fa mie ooda fa aundre Menschen? Well Gott han, ekj saul dise groote Dinja doonen, wäajen ekj well mea Jelt han, toom miene jemietliche Städ moaken un aules fa mie doonen? Ooda haft dis Droom doamet to doonen, daut ekj well väle Menschen raden un halpen?" Un daut es daut ieeschte un daut kloaschte Bewies, daut du weetst, aus de Droom von Gott kjemt ooda nich. Mie haft met dit to schluten vondoag un ekj wensch, jie wudden oppstonen, wäarent de Worship Team nopp kjemt. Un wie han eene Vision en onse Kjoakj, waut ekj jleew, sea perseenlich es to aule von ons. Un weetst, waut ekj mie wensch? Ekj wensch, dit wudd nich bloos een Board sennen ooda een Bilt. Ekj wensch, dit wudd deep en ons Hoat tus woaren, daut dit es eene Vision, waut ekj en mien Läwen well han. Daut ekj dän Visionjäwa woa dolla leewen aus de Vision selfst, daut ekj aundre Menschen woa deenen un ekj woa de Welt beenflussen met Jesus. Du woascht diene Uagen toomoaken ooda op, daut es endoont. Oba ekj wudd die froagen, du woascht eent ooda twee Henj opphäwen un bäd met mie toop. Saj: "Herr Jesus, ekj dank die vondoag fa to mie räden. Ekj dank die fa dien Wuat un ekj dank die fa jlikj un driest sennen to mie. Ekj dank die, Jesus, daut du eene Persoon best. Du best nich bloos een Gott, waut du wiet auf irjentwua best un du hast ons hia auleen jeloten. Du best perseenlich to ons. Du hast ons dien Wuat jeloten un daut es läwendich. Wie danken die, Jesus, fa Jeschichten soo aus Josef siene Jeschichten. Wie froagen die doano, daut du ons woascht halpen, no die to kjikjen un soo to dreemen aus du deetst, nich bloos aus Josef deed. Oba halp, daut du woascht ons Numma eent Biespel sennen, woo to dreemen. Un vondoag bekjanen wie aus eene Kjoakj, wie bekjanen, daut wie wellen die mea leewen aus irjent waut aundret en ons Läwen. Wie bekjanen, daut wie aundre Menschen wellen deenen met ons gaunzet Hoat. Wie bekjanen, daut wie ons aus Breeda un Sestren wellen eenich sennen, wie wellen ons deenen un ons halpen. Oba dan bekjanen wie uk met ons deepet Hoat, daut wie wellen opp dän Wajch aundre Menschen beenflussen fa Jesus. Wie weeten, daut es eene groote Tookunft un doa sent groote Dinja, waut du woascht doonen. Un wie weeten, daut dit es een Droom von die, sent wie gaunz secha. Un soo, wie bäden bloos, daut du ons woascht halpen, met Fliet veschieden sennen en dise Welt. Krakjt nu, daut daut väl kost. Halp, daut wie daut niemols woaren vejäten, daut du best aule Dach bie ons, soogoa bie daut Weltenj, du hast ons daut vesproaken. Soo, dankscheen, Jesus, aul em verut, fa de groote Dinja, waut du woascht doonen derch dise Kjoakj un de groote Dinja, waut du woascht doonen dise Kolonie, en onse Omjäwunk, en ons Launt. Ekj dank die, Jesus, fa dise Kjoakj. Ekj dank die fa ons un waut du fa ons jedonen hast, Jesus. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan foon ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen, onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoften von YouTube nokomen un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.